Ni ma khe? Ni ma? Ni ma bro? Tabuk ang kisa bol kwthar phaimani, o bol kwthar tangwi phaikha hinkhe. Ang sok phaikha ani school ground, ang bising hapjak. Hinkhe nugwi mankha nang hinai je school. Good morning to all my friends, jotono lamsugo kwtal video o. Tini video wngkha ang tini eba tabuk ang ani school o thanai, ani school Tripura Academy o. Tamni bagwi thanai hinkhe ang tini ani migration card ni bagwi form fill up khainani bagwi thanai ani school o. Norok naitongdi o video no eba ani school o tini phunukgano. Norok naitongdi, puilani simi paithak jora o video no nai norok enjoy khlaidi, tei kwtal wngwi tongkha hinkhe subscribe khaidi, tei je like khaiya rok like khlaidi. Ang tabuk thangsinai ani school o eba migration card ni bagwi form fill up khainani bagwi. Naitongdi o vlog no puilani simi paithak jora. Ang tabuk nokni ongkhorkha, tabuk ang bike kaisinai. Hinkhe phunukgano teibo ang tabuk bike kaisinai, ang tabuk nokni ongkhorkha do. Tabuk bike kaisinai. Dalangkami road, ang tabuk Dalangkami sokpaikha. Tabuk ang Dalangkamini tabuk sokpaiwi tabuk baithakno kajak. Tai norok nugwi mankha oroni view bahai. Norok tabuk to tangnani somoi eba mai bonani somoi eba al bainani somoi, aboni bagwi yango Dalangkami hasing hinkhe mai khetorok al baikha odek, tai odek rok baiyakho. Tai tabuk lamao thangwi tongo, o ani school o eba migration card kannani bagwi, eba form fill up khainani bagwi tabuk thangwi tongo. Ang tabuk sokpaikha, omo hwnkhe Da Ronbir ni parani mung maliya, tamo hai ang pogwi thangkha, parani mung pogwi thangkha manmani no. Tabuk hwnkhe norok nugwi mankha, norok guess khaisidi, ang mung maliya. Tabuk hwnkhe yango naidi, omo hwnkhe Surgesh do, Sontrani ganani Surgesh, yang Sontrani ganani. Yango hwnkhe yang twi twi rok maio ta. Tabuk hwnkhe yang hwnkhe Boltori 10 taka rok do yang side hwnkhe. Yang hwnkhe tabuk ang thangwi tongo Sontola, tabuk Dalangkami twi, Sontola twi, Tomakali twi, eba Tripura Academy baisinai, Tripura Academy pore Borkathar, Borkathar pore Mompur, Agartala rok bagwi khe tang abo lano. Omo hwnkhe Sontolani mairum ni mani mairum, mairum mane til, ati kat bai mairum ni mani ta. Abo khasam kai tongo ang. Omo hinkhe Tomakali ni school ground o jaga. O jaga Tomakali ground o school o cricket thwnglaio, football thwnglaio ta. Ang tabuk Tomakali. Mo hinkhe ang Tomakali ni hachang kaui phaikha. Phaiwi ang tabuk, tam hinai o jagani mung wngkha Simlang jaga ta, Simlang jaga hino to ang hai mung tamo hinsi do, tamo no Simlang kotor jaga ta. O jaga Simlang gana sokpaikha. Je kunu borok thwikha hwnkhe o jaga eba o jaga o place o borok rok ang tabuk sogwi te, sogwi te, sogwi nai tongkha, omo par wngkhaino ang ani school o sogwi sinai eba ani je thangma jaga sogwi sokpaikha hinaidi. Mo establish khaijakma hwnkhe 1992, tei hwnkhe school ni mung wngkha Tripura Academy High Secondary Plus Two, and oro tongo and English Medium School run by SNBA, Bolkathar, Dukhobili, pin number West Tripura. Ang oro sokphaijak, tabuk o lama twi himnai, tei ang tabuk ani dol rok naisingwi tongo, thangnai eba naisingwi tongo, borok naising. Eko cherai cute na. Good night, cute. Tata, tata. Bini mung khe bwskang pho ani yongni bwswk ta. Yang nadi, yang nadi, koi. Sukulung yang nasi sukunung. Sukunung. Naithok sila sa. Kok sao. Bwskang. Bwrwi chwla sa? Chwla. Bini bo khe chwla ta chwla. Bini mung khe Bwskang na. Bwskang nang kama? I hindi do. I. I hindi Bwskang. O hindi. Cute. Ni ma khe? Ni ma? Ni ma bro? 6 mas. Koi mas? 6 mas. Sok bai jak. Tabuk ang sok bai kha ani school o. Ani school o sok bai jak tabuk. Ang tabuk ani dol rok bai bo malai kha. Borok no mwkhang phunukya tong. Tamo phano borok mwkhang phunuknani. Amswk khe lachijak bo mwkhang phunuknani. Aboni bagwi ang phunukliya mwkhang borok no. Hwnkhe tabuk chwng gate bising hapsinai. Eba chini kaisa WhatsApp o kaisa iko phaimani notification chini, tamo hinai farewell 21 6 and 2024 eba Friday dini ta. Ani school o sokbai khe bwswk naithok, ani school naisidi aswk khe colour naithok, amswk khe naithok, amswk khe naithok colour phoro. Sana kok kwrwi naisidi, Tripura Academy tini se ang nukphai su, tini bai second time do. Waisa hai khe first time, tini bai second time kha ta. Ang sokpai khe ani school ground ang bising hapjak. Hwnkhe nugwi mankha nang hinai je school bwswk khe naithok. Ani school. Amswk khe naithok, amswk khe naithok colour. Nugwi mankha na. Je body khaijaknai muchungnai rok, body khaijak mano class 11 o. Tabuk point o eko free mane body khainani open kho class 11 rok, 10 pass wngwi 11 rok. Bwswk khe naithok nukha le. Naithok naithok mani colour. Hello guys, tabuk ang ani school ni ongkhorkha, hwnkhe ang migration ni form rok no hoikha, hwnkhe tabuk ang ongkhor paijak, hwnkhe tabuk ongkhor paikha hwnwi ani dol rok, hwnkhe tini nini, tini amswk ang phaimani bagwi, hwnkhe bye bye ani school no. Bye bye. 1 tarikh o aphuru chini program rok tongo. Bye bye. Bye bye ani school, bye bye. Mal phinai. Uma wati wakhai shot. Bye bye. 21 tarikh o mal nya jo. Ha? Bye bye. Bye bye friend. Oi, Nilima. Laijak bo khai bye bye. Tabuk wngkha ang ani school ni form rok naphaiwi ang tabuk lama srogo, tabuk hwnkhe ang nogo thangsinai, hwnkhe norok o video ang end khlainai nogono, hwnkhe norok naitongni ang tabuk nogo thangsinai, hwnkhe ang mo video mol parisinai end khaisinai nogono. Tabuk hinkhe ang Bolkatharo, ang nogo thana hin tongmani no, Bolkatharo kisa kam nangwi phaimani, o jaga watwi. Kisa thakliya, watwi se thakliya. Rang dabaiwi eba rang transfer khaibai ang nogo thana hin tongmani. Tabuk oro watwi thakya kho Bolkatharo, aswk watwi bangkha, amswk watwi bangkha. Oro nugwi mankha na gari rok light riwi se ma thanglai sio. Nukani bagwi. Watwi. Amswk wakha. Naidi. Yang rogo watwi. Mo gan ang tao dogano tongo do. Dogano tao khai. Andar wng thangkha andar. Current bo kwrwi kha. Nobar bo haikhe, nobar, oh, nobar! Nobar a gaya bhai, nobar haikhe, oh mayo, oh mayo, oh mayo, oh mayo, kirimani. Bo hwnkhe ani gari, bike chaloknai. Oh ma, oh mayo, ma. Oh mayo, ma. Ni ko, mor phalai na. Sari khe tabuk, tabuk hwnkhe. Watwi sari bai tabuk chwng thanglai sinai nogo. Phaidi. Watwi wai tongmani tabuk watwi sari kha. Haino hai chwng Bolgathani phaimani bwla. Kisa chwng oro watwi hai kisa masa bang ba. Tabuk chwng oro bathakjak. Tripura gidini yango dukan hai chwng bathakjak. Ha, ang vlog khai tongo, mane ikoni simi no, nokni simi no vlog khai ang khaijak. Wadi tao moi thaiyo ko. Tripura Academy ni ordek sidi ma bai kheta. Bo lift sano hayo lift dok. Oro chwng tabuk watwi thaka hwnkhe nogo thanai. Chini basui mo hai. Bogo. Nogo thana bagwi joto tiyar wng laijak. Friend rok, nogo sokbai khe tabuk se. Iko document ni, document joto sili yani document cover tong bwla. Nogo sokbai khe tabuk nogo. Hingke tin bagan amsung vlog, watwi cheng rok kok bai kha. Hingke tin bagan amsung no, hingke o video sajak hingke like khlai di. Tei subscribe khlai di, tabuk hingke. Description o like kwbang kwbang khlai di, views rok do. Bye bye, nang hingke.